Kan dam cio hna maw? March nikhat 2026 a zan khannak thawngchimnak kan tong ṭhan hna. E aa zeidang kan kal hlan ah March thla nih a chuahpimi cunglei a rami daihnak hnangam lawmhnak nan cawtlong cio seh timi kha wish kan tuah ta tu hna i cu ve bantukin March thla ah sac ralhrang tampi teinak le hmunhma tampi lak ding in Pathian nih rak kan zangfah ko seh timi zong kha van chim chih le van phuan chih ka duhmi a si. Le nan dam cio lai tiah ka ruah i tuzaan ah kan ruah ding pawl he ZRA pawl nih nikum ah CNA ambush an rak tuah hna i an motor mong pawl an rak kah hna i nunnak a ra liammi kong he pehtlai in video an rak lakmi nikum ah a lar ngaimi le a paw ngaimi kha Maralan Maralan information timi page le cun a dang page pawl le atu CNO CNDF supporter zahau kan unau media cheukhat nih a thar in online chungah a van lauter ṭhan i tuchun March thla ningkhat ah ZRA le CC Chinland cozah ralkap CNA an kap i CNA pali an thi tiin lih thawngpang an than ṭhan. A hlan lio video Noah Noah chan lio video kha thar in tuchun ah March thla ningkhat an tar ṭhan i CNA ZRA nih an thah hna timi kha fianternak ka tuah lai. Lih a sinak kha ka tuah lai i video kha keimah nih ṭha tein ka theih i cu ve bantukin a thudik hna kahdohnak video kha cu li si i kahdohnak kahdohnak hna um sual taktak hna maw ka ti i a rannak in Tongzang lei ka chawn colh hna cu zan ah. Tongzang lei ka chawn hna i Tongzang lei zong kha an khuaruahhar tuk ziah mah tu thawngpang zeihmanh um ṭung lo kahdohnak um ṭung lo zat a rel le kanmah kan lak ah an ti i thawngpang kha a dik lomi si timi kha tuzan ah fianternak kan tuah te lai. Cu ve bantuk i ninzang le tuchun hrawng a linsa ngaimi Israel le US nih Iran an kah i an kahnak ah Iran i an hruaitu pakhat simi Khamenei a thi le thi lo kong kha Chin mipi tam ngai nih thei kan duh i kan buaipi ngai. Israel le Iran thawngpang nih kan Kawlram thawngpang a khu bak i kan Chinram thawngpang zong a khuh. Le thil sining kha mipi zong nih thei nan duh lai i fianter khawh lai langhter khawh kan van i zuam lai. E tuzaan kan ruah ding mi zong hi biapi mi lawngte si i thawngpang dik mipi nan thei khawh ve nak ding ah nan Facebook ah maw nan page ah dak share zong tuah cio ding kha kan van i sawm ṭhan hna. Alright. Zei si poah ah li thawngpang zong hi khat hnu in khat ah kar chinchin i thil hi a si lo ning tein an kalpi mi le an phuan mi a tam cang caah tuzaan ah Chin mipi sinah thawngpang dik le thil sining kha fiang deuh tein langhter khawh le phuan khawh ka van zuam lai timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Mipi zong nih thawngpang dik hin zeidah a si, thawngpang dik thawngpang dik lo hin zeidah a si timi zong thlendan zia kan thiam pah tawn lo ee. Thawngpang paoh khi a dikmi ah kan ruah dih i kan zum dih le a puai tawn khat le ahcun. Kan chim tawn hna voi dang ah mah page le mah page nih an chimmi pawl cu ra zum hlah voi tam tuk kan ti hna nain mipi zong nih nan zum peng ve le khat le ahcun a puai ngai. Le thawngpang cu a sining te kha ka dawi cawl peng. Kei cu ka chim cang kha Chinram chung i hriamtlai phun umnak cu a herhmi thil ah cu kaa pehtlaih lomi an tlawm ka ti cang bantukin kaa pehtlaih pah dih hna caah khan thawngpang he a sining te langhter khawh le phuan khawh peng hi i zuam hi ka rian ah ka ruah i tuzaan zong thawngpang a sining te le thil sining te kha langhter khawh le phuan khawh ka van i zuam ṭhan lai. Nan Facebook page ti pawl kha rak share chung ve law zei si paoh ah Chin mipi tampi nih thawngpang dik le thawngpang fiang le thil sining thei hna seh tiin kei nih cu ka duh bikmi kha si lai. The Chinland Information cu tangka hmuhnak le vei ca tuahmi si lem lo i Chin mipi sinah thawngpang dik le thil sining fiang tein le dik ning tein phuan le chim kha kaa tim bikmi zong cu a si. Zei si poah ah tuzan thawngpang zong sining tein zoh khawh kan i zuam hna lai. Right. Um, okay. A si ahcun a dang thawngpang chung kan luh hlan ah tuchun nih Falam peng sac ralhrang nih bomb a thlak kong kha tlawmpal ka van langhter ta lai i a tawinak in. Tuchun Falam peng Lungbang khua ah sac ralhrang nih bomb a thlak i thawngpang kan lak khawh ning le kan theih tawk in cu Lungbang khua mipi an him. Thi le hliam an um lo tiah thawngpang ṭha kan theih. Asinain an khuachung ah ummi inn le lo belte cu a rawkmi a tam ngaingai timi kha thawngpang kan theih. Le tutan thawngpang kan theihmi kong pehtlai in ngaih a chia i Lungbang khua mipi The Chinland Information le Chin mipi nih nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna i nan caah thlaza kan ra cam lai timi zong kha van chim chih ka duh. Le Lungbang kong bomb-thlak kong he pehtlai in zeidah van peh ka duh ti ahcun pe ka chim cang bantuk ningkhat hnu ningkhat in thlanglei Chinram he chaklei Chinram he thlanglei Laitlang he chaklei Laitlang he hmunkip ah sac ralhrang nih nifatin bomb a thlak caah Chin mipi daithlang awk kan ṭha lo timi kha van pe ṭhan ka duh i Rati kan tinak hna si lo. Zack fighter ti pa ra zuang timi nan theih ahcun a si kho ca himnak ah i thup le um kha i zuam aw timi kha chim ka van duh i tuchun Laitlang hmun tampi Laimi zong an zaam an i thup timi tete kha thawngpang ka theih lungbang ka cu mipi can um lem ti lo i mipi an umnak zong Zack fighter zong ti an ti an thei i an zaam an i thup timi zong thawng ka theih. Le kei a ṭha kha bantuk tete in Zack fighter ti pawl rak kai ti nan theih ahcun i thup kho le a himnak um kha i zuam u timi kha tuzaan ah The Chin Information he chimchih ka van duhmi a si. Zei si poah tuchun Lungbang khua ah bomb a thlakmi kong he ngei a chia hringhran timi kha van chimchih ka duhmi a si. Alright, a si ahcun Falam peng dirhmun ka cu chim awk van um lem lo pehzul kahdohnak ummi sac ralhrang hmai an nor kho rih lo mipi ralkap nih an kham kho peng ko hna timi kha ka chim kho tawk siseh law Falam peng kong he pehtlai update thar van tuah ding a um lem lo kahdohnak pehzul si timi lawng kha van chim khawh. Alright, a si ahcun atutan online chung van lar ngaimi video Ka hmuh i keimah cu ka khuaruahhar tuk ziah zei thil dah cang ka van ti i ṭha tein video ka van zoh ṭhan tikah nikum ah nikum ah a cang ciami video kha si. Cucu zei video dah si ti ahcun ZRA le CNA karlak ah kahdohnak a chuak i ZRA nih ZRA nih CNA pali kan thah kan thah hna tiin an aukhuannak pawl kha video kha Falam media CNO CNDF supporter media le kan unau Zahau media pawl nih khan a van langhter ṭhan an post ṭhan. Le an post mi ka zoh tikah khan ka ni ma chuak do ka thin dah hung deuh timi kha keimah le kam in ruah awk a har ngai. Zei ruang dah na thin cu a hun nang ka timi kha biahalnak um ah a um men lai i ka thin a hunnak a ruang bik cu keimah ka hawipa ka hawi ṭha a simi nikum ah ZRA nih an motor mong motor mong si maw motor mong pa motor a mong lio a kal lio ah ambush an tuah hna i a motor mong pa ka hawipa meithal le a cel an rak kah i a nunnak liammi a khua an khua tiang rua thla in ka va kal Thantlang peng ah le kha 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 kan hawipa an ra thah lio video kha ZRA le ZRA supporter le tu CB supporter chungkhat MD CDF Mara MDF Mara supporter le CNO CNDF supporter media cheukhat nih khan online chungah thar an van langhter ṭhan i an van langhter mi kong he pehtlai in mah video kha nikum ah a cangmi thil kha tu tukum ah a thar i tuchun ah a thar i March ningkhat ah an kap CNA pali an thi ti an van langhter ṭhan. Khakha a ṭialtu hna kha hong ti pawl dan si tiah cun video kan zoh hlan ah a ṭialtu ca ca ṭialtu kha a page kha kan van zoh hmasa hna lai. A ṭialtu hi Chinram Au aw ti si. Chinram au aw timi pa nih a ṭial. Chinram au aw hi atu tiang thawngpang ṭialmi ka zoh tikah a dikmi pakhat hmanh ka hmu lo. Lihchim lo tein. Anmah CNO CNDF raltuknak kong siseh, CC Chinland Council kong siseh, a dangdang thawngpang an ṭialmi ka zoh tikah Chinram au aw tiin atu CNO CNDF supporter media pakhat nih a tuahmi he a dikmi thawngpang pakhat hmang lo. Atu zan ah a ṭialmi kong he pehtlai in zeitindah khawngsi a tar a tar le a van ṭial te cu breaking news, daily news, follower, follower, follow back ti kha a ṭial. Le a cungah a ṭial cu a page min ah Si Chinram au aw tiah ti i a post nak hi minute 16 lawng a si rih. A post nak hi minute 16 si i CNA le ZRA an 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 kap aw la la a ti. Lala timi zei holh dah si ti kaa fiang lo. CNA le ZRA an kap an kap ṭhan an kap peng timi kha a khawngsi ah van tar. A tangla van pe chapmi cu tuining ti tuchun March ningkhat ah March ningkhat ah Mualkawi khua kiang ah ZRA le CNA an kap awlala i CNA lam minung pali an thi tiah thuthan in an tarlang. Chinram au aw The Chinland Information biachimmi na theih ahcun rak ka let te comment ah mu ka peisan um ko kan theih. Chinram au aw kan nawl ṭhan voi thum ka nawl lai. Chinram au aw The Chinland Information page ah comment ra ṭial te cun ah. Tuchun ah kahdohnak a um lomi bak ZRA le CNA na kahter hna i CNA pali na thiter hna. Nizak hna theitu aw, a thi lomi zong nan thiter hna. A thimi nan nunter ṭhan hna. A sungmi nan awnter hna. A ongmi nan sungter hna. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun nikum ah cang ciami kha Chinram Chinram au aw Falam media nih Zahau media nih CNO CNF supporter media nih CNA pali an thi tuning March ning khat ah Mualkawi le kahdohnak um ti Mualkawi ah ZRA zong um lo. Ka chim cang Falam peng cu ka um deuhnak si i ZRA an cawlcang ning le umnak pawl zong ka theih pa dih. Cun ka zeidah va pe ka duh rih ti ahcun mah a post tu he atu Shanau Shelep chung i member pakhat a si. Member pakhat si i amah post mi kong he pehtlai in video kha mipi nih nan hmu hmasa duh la ka video ka va zohter hna lai. Mah video kha na hnu ah na zoh ṭhan te lai. Mah video kha nikum ah Tuikiang, tuikhing timi tuikiang, tuikiang ah CC ralkap le ZRA karlak ah kahdohnak a rak um. A rak um i Chika le Mualkawi lei ah CC ralkap, CNA le CDF Tongzang pawl an kal lio ah ZRA pawl nih ambush an rak tuah hna i ambush an tuah hna lio ah ka hawipa keimah ka hawipa a ke pakhat a bul cangmi a ke pakhat a bul cang i ka le India ram ah K2 aa buan i K2 pakhat he ramcar rian ṭuan rihmi ka hawipa motor mongpa ZRA nih a celh a lu ah an kah i An kahnak ah a nunnak a ra liam. Le amah le pakhat an si. CNA pali timi kha pali si loin pahnih an ra si. Hi tukum chungah a cangmi thil a si lo i nikum ah a cangmi si i hin ka hawipa zong hi mah CNA ka hawipa zong a ruak zong The Chinland Information keimah lila an khua tiang ka kal i kan va thlah. An khua taktak cu ka chim la lo, chim awk ṭha lomi si. An khua cu Thantlang peng cu a si. Zangfah tein CNA, CNF, Chinland Council nan do ahcun va do ko kha cu nanmah nawl si. Asinain a thi voikhat a thi cangmi voihnih nan thiter ṭhan hna. Kan ralkap nikum ah thimi tukum ah CNA a herh lo minung pali nan thiter ṭhan hna cu. Nikum i kahnak i a thimi video dawh Falam kan unau hna nih ZRA nan post ahcun ai dang an cu ZRA cu Min Aung Hlaing a ṭang ṭin si. Kan unau Falam media le Falam cu Min Aung Hlaing a dotu nan si ve. Lai thinlung a kengmi nan si. Dawtnak a ngeimi nan si. Zeiruang ah dah a thi ciami kan ralkap hna nikum kum thong hnih le kum 25 ah a thi ciami video tuchun tuchun ah a thimi bantuk in nan langhter i March ningkhat ah Mualkuai ah CNA le ZRA na kap i ZRA nih minung pali an tha hna tiin le an motor an chu hna tiin zeiruang dah nan peicha nan tar i nan langhter. Zeiruang dah li le hrawkhrol lawng tein tangka hmu nan tim? Kan ralkap hna a thi lomi zong nan thiter hna i a thimi zong nan a thar in nan thiter ṭhan hna. Ṭial awk le phuan awk nan thei lo maw? Kawlram kong hi vialte ṭial te um hi. Video siseh ca siseh. Israel le Iran, US le Iran buainak le kahdonak zong ṭial ding le phuan ding le video thla ding tawr um ko cu. Ka hawipa thi cangmi CNA ralkap Ani thi dah nih voi hnih thi a thimi phun si. Zeiruang dah ti ahcun an a kahnak ah a ke pakhat a bul cang i ke tu ke tu he ralkap a ṭuan ṭhan i a pehzul mi si motor mong ah a kal. Motor mong mi si ṭamaha le minung si brigade 4 minung si. Nanmah nih tharing nan thi ter ṭhan i nan peisa nan tar nan ning a zak lo maw? Kan ralkap na thisen hi kan ralkap na thisen le nunnak hi nan ca capo men ma si? A post tu page in pahnih lawng kan hmuh rih hna. Thaizing la dang kan hmuh hna kan den ṭhan hna lai. A post tu in Chinram Au Aw timi page le cu ve bantukin Mara Maralang Information timi page in nan post. Cheu keimah hmanh in ka hmu lo. Cheukhat nih an rak ka kuat le an lau tuk i ziahmah in thawngpang dik si maw ti ka private inbox an ka kuat. An ka kuat i zei hme si ti ka van zoh cu. Nikum in kan ralkap hna zat are nih ambush an rak tuah hna lio i motor mong pa le sprayer pa sniper an rak kah hna i an rak thinak video kha a thar an post i ka Facebook ka van kau i ka van hmu tikah Chinram au aw timi nih breaking news a ti le CNA le ZRA an mualkawi ah an i kap la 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 an i kap peng. ZRA nih CNA pali an tha hna tiin nan aupi cu nan bia Satan hmanh nih a zum ti hna lo. Satan hmanh nih a zum ti lomi nan video le nan ca hin daw nan supporter cheukhat nih biatak te an a zum le an tlang au i an aupi cu hruaitu zong i hlei hlah media zong hlei hlah hruaimi zong hlei hlah. Nan ning a zak lo ma zia? A dang kha cu sinah sile tlawmpal ca vai ning deuh. Keimah ka hawipa lila zat nih sniper an kami motor chungah sarthi bantuk in a thi i an motor hmanh lamthlang ah a pial i an ruak hmanh zat nih an thi hnu ah meithal kuan ti pawl an tuk rih hna i an thi hnu bak ah an taksa man dihlak an ra tuahmi kan ralkap hna ruak le video cu a thar in nan tar ṭhan i nan langhter. Chinram au aw cun Maralang information ka bia nan ngai ka bia nan ngai dak ma ka thei lo. Nan ngai cun nan ning ra zak seh. Zan hna nan hngil ngam hna dak maw? Rawl hna nan ei ngam hna dak maw? Mi hmai hna zeitindah nan khah? A thi lomi CNA ralkap hna nan thiter hna i a nungmi tu nan thiter hna i a nung a thimi tu nan nunter hna i ti phun. No a chan lio i thawngpang a cangmi le a kalmi pawl tu tuchun ah a thar in online chawn nan van langhtermi cu khatte ah cun lung a fak ngaingai. La zeidah chim ka van duh ahcun mipi sinah mipi sinah fianter ka van duhmi cu tuchun ah tuzang lei tuzan ah te ko tuzang lei Mara Maraland Information timi le Sian Ocean le ve media Chinram Au Aw timi nih an post mi video kha a dik lomi a si. Nikum ta a si. Nikum i ZRA, ZRA nih CNA ralkap pawl an kal lio ah ambush an tuah hna i motor mong le sprayer pa sniper an cel an kah hna i an nunnak a ra liamnak video an ra thihnak video an an ruak zong The Chinland Information nih Ṭamaha le Brigade 4 in Thantlang peng tiang ah an ruah thlanak ah an khua tiang ka va kal mi ka va kal ve. Keimah nih ka mit in ka hmumi le keimah nih a ruak ka kut in ka tongmi pa ka hawipa ruak a si. Nikum ah na kanak kha atu a thar ah a thar in Falam media cheukhat le Zahau media cheukhat le um, MDF, MDF supporter media cheukhat pawl nih online chung a thar in an van tar ṭhanmi le an langhtermi a si ti kha uh, tuzaan ah fianter le chim ka van duhmi hna seh nan lung ra buai ti hlah seh. Cheukhat nih comment zong nan ṭial a video ka post tikah mai thawngpang dik si maw a fiangmi si maw timi tete kha nan van langhter. thawngpang dik lo a si ni kum ta kha thar in CNO CNA thiter an duh tuk ruangah a thar in an van post ṭhan mi a si timi kha tuzan ah fianter ka duhmi le a si. Cu ve bantuk kha bantuk media pakhat rak i ralring o. Atu lo lo se cu a kan thei lo bangin an ti men lai. Thil timi hi a ṭha tein kan chui i kan hlat ahcu thei kho lo le hngal kho lo timi a tlawm. Cu ve bantuk in hlat awk ah kan rel hna lo le buaipi awk kan rel hna lo ca si. Atu nan hruaitu cheukhat pawl he atu Facebook zong kan friend ko private ka Facebook ah kan friend tu zanglei zong kan chawn. Nan hruaitu cheukhat zong Falam kong ka hal hna. Thawngpang tik in nan hruai nan hruaitu nih ca kan pek. Nan ni tu nih li le hrokhol nih online chawn ca nan ṭial. Nan hruaitu cheukhat an fel lo ruangah a felmi nanmah ruangah a felmi nan hruaitu cheukhat zong min chia dih. Siano sian media cheukhat nan fel lo ruangah media nan media dang zong an min chia dih. Cu ve bantuk in Siano sian hruaitu cheukhat nan bia chim nan ralring lo ruang le nan thinlung put ruangah Siano sian hruaitu Lobby cheukhat an min an chiater dih. Sia ne sia ne Nehemiah van pawl ti pawl nan DS ti pawl kha tuak ko. Hi zeitluk na an lung a nem. Zeitluk na an ṭhat. Nanmah media cheukhat ṭhat lo ruangah le nanmah hruaitu cheukhat ṭhat lo ruangah hruaitu dang zong an min chia dih hi rak i ralring o. Nan a timi Chin ram ah tling la lo kan chim hna. Revolution te caan te lawng ah hin nan min hi a hei lang lai i nan mui hi a lang te lai. Revolution ti tikah cun paleng khi nan thei ko ti paleng ramtang ah kan a hrawng kan hrawngmi paleng khi a caan lio ti ah cun ai dawh a thaw tuk asinain a caan a liam ah cun amah tein A tlawl dih, a tlawl dih i ei awk ṭha ti lo, amah te a tlau ko. Vawlei ah, vawlei ah ra chuah bantuk vawlei ah cang ṭhan. Ka chim duhmi cu atu le lungthin ṭhalo media cheukhat le kan ralkap hna thi lo ma thitertu ti a thi cia min ah thar i van thiter ṭhan. Hei ti pawl a hmangmi pawl le CC le CB karlak rem lonak ding i bia chim pengmi hruaitu cheukhat zong he atu paleng bantuk in an uai caan a phan te lai. Your time will come. Wait for some more day. Nan caan ra te lai. Hngak rih ko. Tlawmpal cu. Zatawk in hruaitu cheukhat ṭhutden ṭhaṭha nan na cawk cang. A zatawk in inn ṭhaṭha nan ngei cang. A zatawk in dothlennak tangka in a zatawk in motor nan ngei cang. I za cang u. Nan ngeimi i za loin hmun dang ka dang buainak va ser kha i tim ti hlah u. Dothlennak tel nan fuam lo cun Satan Lucifer bantukin Pathian ṭhutden chut i tim peng i nan um peng ahcun Pathian nih Satan Lucifer vawlei a thlak bantukin thlak nan hau ve sual lai. Cucaah be ka chimmi be a worried. Atu ah ka van chim te Iran Iran hruaitu pawl zong khi IS pawl zong an lor an lor an lor le Donald Trump le Israel nih a za cang ti an phom hna cu zo. An thi dan zeitluk dah fa Iran Iran am ara bawipa a thinak hmanthlak ka tuzan ah kan pia te hna a thinak hmanthlak Zeitluk dah fa minung tam tu nunnak ra lak Khrihfa nunnak tam tu a lak. Ang aman a ṭhutnak a ṭhutnak office a ṭhutnak inn ṭha ṭha a ṭhutnak hmun in dawh a ṭhutnak inn lila nih a nen i thi ko cu. Bawm nih a kheng maw? Kheng hlah. Bawm nih a ṭhutnak Iran hruaitu pa Kamalia cu a ṭhutnak ṭhutden cungah a lornak a ṭhutnak hmun in cucu va tiu va cu na unau va that u Khrihfa va that u tiin IS pawl rian a fialtu Kamalia cu US bawm nih a kheng lo Israel bawm nih a kheng lo a umnak inn tu a khen a umnak le a ṭhutnak le a ṭhut hmun in mithi sen a laknak hmun Inn lila nih a cim hnawh i a thimi si. Iran ralbawi thi dan hi atu lio ah mah unau le mah unau thisen chuah ding i a kalpitu hruaitu cheukhat zong hi zei bantuk in dah thil kan tawn ti la timi ahohmanh kan thei lo. Pathian an ceih ti la. Le chim ka van duhmi cu rak i ralring cang u. A thi lomi CNA thiter ti hlah u law, ai kap lomi CNA ZRA zong kha kapter peng hna u law, kapter peng hlah u. Mipi nan buaiter. Chim awk nan theih lo si the Chin information ka hal ko. Mirang ca rel nan thiam lo sile ka rel kho tawk. Kan bawm hna lai, kan leh piak hna lai, nan ṭial lai. Tim zong ka chim chih ka van duh. Le a pahnihnak ka lut hna lai. Le Iran ralbawi kha a thi maw thi lo timi kha kei nih cun tuzing tuzing tiang ka confirm kho lo i Donald Trump catial ning kha cun Donald Trump nih a Facebook timeline ah a ṭial ning kha kan van zoh tu hna lai i a tawinak in zeitindah chim ti ahcun Khamenei, one of the most evil people in history is dead tiah ka van pe ka van nawl ṭhan lai. Khamenei, one of the most evil people in history history is dead ti. A hramthawk Donald Trump catialmi ka uar taktak. Khamenei ti Khamenei cu atu Iran i an hruaitu kha si. One of the most one of the most khi Lai ca Lai holh Lai holh zei tiah kan leh la tampi lakah pakhat kan ti ko la cu mah tampi la pakhat Tampi la pakhat thlarau sual a ngeimi evil timi kha cu Satan ti awk kha ṭha lo i evil khi cu zei lei deuh in dah Lai ca Lai holh cu kan sawh ti ahcun lungthin ṭhalo a ngeimi, ruahnak ṭhalo a ngeimi or a awlnak cu thlarau thlarau chia, thlarau ṭhalo a ngeimi ti duhnak a si. Kamane one of the most evil people in history is that Hruaitu tampi kan ti lai maw minung tampi lakah thlarau ṭhalo sualnak sual thlarau a ngeimi Kamalia cu a thi cang. Tampi hna lakah pakhat a simi Kamalia cu a thi cang ti kha Donald Trump nih a Facebook Donald Trump Z. Trump timi ah khan a tar. Le a van pe chimmi cu This is not only justice for the people of Iran but for all great American ti. A chim duh cu this is not only just only justice for the people of Iran ti. Atu tan Kamalia a thimi kong he pehtlai in a thimi kong he pe a thinak he a thimi kong he pehtlai in kan lawmnak he Iran ca lawng si loin Iran ca lawng si lo i this is not only justice for justice ṭhatnak ca Iran Iran ram ṭhatnak ca maw Iran ca Iran ṭhatnak ca lawng si lo i but for all great American American dihlak ca zongah a si ti kha chim duhnak si. American dihlak ca a sawh duhnak cu America ram chung zongah IS pawl sinah seh cun Iran cozah pi nih mipi sualnak ngei lomi an thami le American mipi cungah thil ṭhalo an tuahmi kha a tam tuk cang tinak si. A van pe chami cu and those people from many countries throughout the world that have been killed or mutilated by Kamalia in his can of bloodthirsty. Ate ka zawn hi cu hlan ah minung tam tuk blood thirsty ti tu na cu thisen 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 a hawt mi kan ti la thisen Khelai holh ning zeitin kha ka van ti la blood thirsty timi cu namah nih van tuk pa te kong la thisen a haw tukmi thisen a hawmi a ding duhmi maw minung thisen a duh tukmi tha minung sualnak in tha duh tukmi khi a chim duhnak e cu hlan ah minung tam tuk a ra tha cang tinak si le Kha via kha Donald Trump a chimmi kong he pehtlai in siseh a tanglei van pe chapmi pawl he zeitindah biapi deuh na dang le a dihlak van rel ka ca hau lo i. A tikhan Laiholh le a tawinak van chim cang ko selaw. Atu Donald Trump a ṭialmi chung biapi mi pawl cu atu atu tan thil a cangmi kong he pehtlai in Donald Trump nih he Iran cozah siseh cun a hruaimi sinah seh amah he pehtlaimi voi tam tuk warning a pek cang hna i cabuai cungah bia ruah ding le ton biaruahnak tuah i remdaihnak ser le a herh lo ah Khrihfa silole ISS ISS rian ṭuanṭinak vialte kha tlau dih ding le hriamnam pua kho lo tein thil tuah ṭi ding kha Donald Trump nih a ra sawm hna. A ra sawm hna nain Iran nih a hrocir ngai ve. Donald Trump zeirel lo, Israel zong zeirel lo. Atu lio i Chin ram chung i a hrocirmi pawl bantuk khin si ko cu. I hrocir ngai i online chung i kan ngam lala a timi pawl nan thei ko kan ngam lala. Hriamnam an ti si le kan ngam lala. Ralkap thazaang ti si le kan ngam kan ngam lala ti i nihnih chung ah zammi pawl bantuk in khin Iran cozah zong nih a rak i hrocir ngai. A rak i hrocir ngai Donald Trump nih a zau peng i a za cang tiah phommi kha si. Le atu a kami kong he pehtlai in Donald Trump nih a kami kong he pehtlai in zeidah van langhter ka duh ti ahcun a ka cakap cang le a ka cang hnu ah Donald Trump nih a chim ṭhan rihmi cu Nan hriamnam chia u. Lai dong, lai dong, your weapon a ti. Lai dong, your weapon. Nan hriamnam pawl chia u. Thi nan duh lo ahcun ti kha si ko. Tampi thi nan duh lo ahcun nan hriamnam chia u ti kha Donald Trump nih a donghnak bia chimmi si. Le a chim bantukin Donald Trump cu a kal ve bak a ṭhuat ve hna i a thi. Le tutan ah zeidah chim ka van duh tiah cun Donald Trump nih Iran a kahmi hi sullam a ngei taktakmi kahdohnak a si keimah le kam ka hmuh ning cu. Iran nih hi IS hmang in cun a dangdang hmang in ani cu Muslim an si cu Iran history hin ka van share tu zanlei kha tlawmpal ka van kawl i Google ah ka hmuh ni ahcun Iran cozah le Iran Iran mipi chungah hin Muslim hi zakhat ah 99 bak hi 99% khi Muslim an si tiin khan an langhter. Google nih Google ṭha tein ka check ka check tikah ka hmuhmi cu 99% cu zeikatila Khrihfa Khrihfa an si lo Muslim an si i hmun anmah ram lawng si loin vawleipi ah thahnawnnak a kartertu le thahnawnnak a chuahtertu Khrihfa hremnak le Khrihfa thahnak anmah biaknak ah aa tel lomi a that cemtu hi Iran lei in khin lam khi tampi kal daw le i awn daw si. Le kha pawl kha Donald Trump chan si lo i Biden chan ti pawl kha rak um tuk. Asa Biden ti pawl nih zeihmanh rak tuah lo i amah hlawknak le ca lawng ah ṭhutden kha rak tlaih. Asinain caan saupi an van kal i Donald Trump nih Donald Trump president a van ṭuan ṭhan hnu atu a kami hna an si. Le Iran hi Iran Iran siangpahrang atu hruaitu pa a thi ma thi lo timi kha ka van zoh ta hna lai i a hmanthlak keimah ka hmu ning cun le a thi tiang report an pek ning cun tete khi a van um i hehe hehe a hmanthlak cu si Iran Iran nih an hruaitu Kamalia A thi dan khi van zoh kong law zeitindah a thi? Bawm nih a kheng lo cu. Bawm nih kheng sehla man dih lah. Zeitindah a thi ti ahcun a thi dan a fa ning khi tuak hmanh u. A ṭhutnak ka van nawl ṭhan ko lai maw tuan deuh ka chim a ṭhutnak a zungpi a office pi ti a inn ṭha ṭha chungah a ṭhut i sofa cungah a ṭhutnak hmun bak in dawh a ṭhutnak inn lila nih a nen i thi ko cu. Mah nih zeidah langhter ti ahcun sar thi thi a thi dan sar thi bak si cu. Sar thi an ti tawnmi khi a thi dan in sar thi bak si. Vawlei mipi tampi Muslim a si lomi Khrihfa nunnak IS hmang i a lak hna. An nunnak tampi a hrawh. Cu hlan ah US nih an rak kah bal cang. An rak kah bal cang nain US zong an ra daithlannak cu America nih uh, sorry Iran i an hriamnam chianak pawl an hriamnam pawl kha ṭha tein uh, dressing an ra tuah lo. Dressing ti cu uh, ṭha tein uh, thiamfainak an ra tuah lo. Thiamfainak an ra tuah lo caah a van hrim an van hrim i an rian hi IS le Muslim pawl nih pehzulh le mipi thah an pehzulhmi le Iran cozah nih hriamnam ti pawl a pekmi hna kha si. Kha vialte kha tutan cu Donald Trump nih a hriamnam chianak le cu hlan ah mission ka rak kalpimi ka rak complete lomi ka mission ka rak fialmi a dihlak ka rak tuah lomi kha tutan cu ka tuah lai. An hriamnam an chia dih hlah lo tiang cun an hriamnak kahnak pi hmunhma pawl le a kuan le vape vialte kha ka hrawh dih lai ti khi Donald Trump lai ti ning si. Le tutan Donald Trump le Israel nih an timmi hin ca Iran ca ca fak bak ve fak cu. Le zeidah chim ka van duh tiah cu Iran siangpahrang Iran hruaitu bak Kamali a thi dan hi a fak bak. Bom nih ama kheng lo a ṭhutnak inn a ṭhutnak hmun in cabuai cung in mah ram ah cun va that u Muslim a si lomi va that u va nawng a titu Kamalia nih Kamalia a umnak hmun inn lila nih inn lila nih a cimpi i a cim hnawh i a thi. A ruak zoh tikah minung zeikatila minung thi dan zong lo lo cu zoh ko. Hruaitu ralbawi pakhat a simi an thi cio ko. Kamalia thimi le thi dan le cun a dangdang ralbawi pawl or hruaitu an thi dan cu ai dang bak. Le chim ka mah nih zeidah langhter ti ahcun hruaitu ṭhalo mah unau thisen chuahnak ding caah khuakhangmi Pathian nih a sermi, Pathian nih a pekmi hna an ram le an khua a um komi, Pathian nih a pekmi hna biaknak, amah biaknak ding caah a cawlcang komi mipi sualnak ngei lo, umnak ngei loin miphun dang ram ah a zamtertu hruaitu, Mah unau a kaptu a thattu hruaitu Pathian a sermi sualnak ngei lomi a thattu le a kaptu hruaitu pawl cu Kamalia ka Kamani Khamenei Khamenei bantuk in hin kan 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 cungah tlung kho ve te. Kan thi dan zong midang thi dan he lo la lo. Khamenei a thimi thinak he sullam a ngei cu. Minung tampi le hruaitu tampi nih kan cawn dingmi thil si he. Sualnak ngei lomi kan ral a si lomi va do le va kah hiti mah te um ko mi tahchunhnak ah Myo Hlan do cuahmah mi hna va kah thul hiti a rem cuahmah ko mi remlonak ser hiti inn le lo ah ṭha te um ko mi umter thiam loin miphun dang ram ah va umter mi hruaitu Chinram zong siseh Kawlrampi huap in Kamani ah thi thinak bantuk in kan cung ah a tlung ve kho a tlung ve lo ti awk ṭha lo. Kamani ah zong Khrihfa tha cu ma IS hmang in ram khat le ram khat buainak a ser. Asinain a caan lio ahcun a min ra thang ai. A phawi pawl amah ṭantu Muslim pawl nih cu Kamali cu Pathian bantuk an ruah. Te amah Muslim ca cu minung pakhat cu vanram kai si cu mu. Muslim amah Muslim ca cu Pathian bantuk an zohmi si an thangṭhat an upat. Asinain A caan a van phak tikah cun Donald Trump le Israel nih an ṭhuat te tu ah bawm nih kheng lo i a ṭhutnak inn lila nih a cim hnawh i amah umnak ding ca special ah an sakmi inn lila nih a cim hnawh i a sakmi inn lila nih amah tu a thah. Dothlennak ding ca tangka an pekmi an pekmi tangka thisen man caah an pekmi tangka thisen luannak le nunnak i khamnak ding ca le ram luatnak ding ca le Chinram luatnak ding ca an pekmi tangka a hman zia kan thiam lo i kan vaivuan sual ahcun kan ngeimi inn le lo kan ngeimi motor lila nih kanmah tu a kan den khawh ve mi si hi. Atu tan Khamalia nih Khamalia thinak nih hin kan Chinram dothlennak zong hi a kan cawnpiak ti hi fiang hna usih. Khamalia thimi kha a khi a thi he misual he ti sawsawh hlah usih. Muslim pei cu thi seh kap hna seh ti hna usih. A thim cu a ṭha. Asinain Mah Khamalia a thi dan zeitindah thi? Kei hruaitu hin teh kan dothlennak ah hin kan mipi cungah hin zeitindah rian ka ṭuan? Me Aung Hlaing ziaza hna kei ka si sual maw? Ka ei ruk sual maw? Timi hna ṭha tein tuak hna usih timi ka tuan ah Khamalia thinak kong he pehtlai Chin mipi sinah chimchih ka duhmi a si. Mah unau thisen ngol u. Pathian nih a sermi minung harnak he ro pe hlah u. Me Aung Hlaing nih harnak kan pek hlei i mah unau kaa hmangmi tha hmangmi atu tiang ah thi lomi thiter a hmangmi media cheukhat le hruaitu cheukhat zong Kamalia nun a thi dan hi ni hin thil tampi a kan cawnpiak ti hngal hna usih. Be aware. A sawsawh si lo ke cu. Kamalia thinak nih hin thil tampi a ka cawnpiak tutan. A nun lio ahcun thil a ti khawh lio ahcun a lar ngaite sualnak lei ah wanted ahcun a lar ngaite. Anmah ṭantu a supporter Muslim pawl nih cun an upat tuk te, an cawisang tuk te. Ramdang tampi nih Kamalia ti an upat ngai cu te. Cu ve bantuk in Israel nih Donald Trump nih ka bia na ngei lo ahcun kan kal a ra ti lio ah a rak i hro cir ngai ve kha te. Asinain a zati i Donald Trump le Israel nih an phawm ahcun kha a thi cang khan a zip khat a rau ma rau hlah. Minute zei hmanh rau. Minute minute 5 pe nun a dih ko cu. Zeitindah nun a dih? A a ṭhutnak inn lila nih pe a nen ko cu. Amah nih a sakmi inn lila nih pe a ngei ko cu. Na fati nih aa cuannak, a ṭhut hmun in buainak a sernak hmunhma inn lila nih pei. A si a ṭhut hmun in sualnak lei kong he pehtlai in a ralkap pawl le aw a ralkap pawl lawng si lo Muslim IS pawl order a peknak hna hmun lila nih a cim hnu a thimi si kha. Nang le kei zong kan si kho men aw. Kan dothlennak ah fimnak kan cawnpiaktu hruaitu pakhat si hi. Ngai sawsawh hlah u. Ngai sawsawh hlah seh. Thil hin kan thei pah dih ko hna cu pakhat le pakhat. Kan tangka hmuhnak le kan pawcawmnak kan thei pah dih ko hna cu. Kan motor cawknak hin kan thei pah dih ko hna cu. Kan inn cawknak hin kan thei pah dih ko hna cu. Kamalia Kamalia sin hin fim i cawng hna seh hruaitu tampi zong. A sasaw a thinak hi ruat hlah tuk hlah tim ka chim ka van duh. Le chim ka duhmi cu Kamalia cu Donald Trump nih tu zing ah kha a thi cang ti official te pei cha tial. Cun Israel Israel cozah zong nih Israel hruaitu zong nih a hmuh tiin ka van tial chih. Le tu zing tiang ka cu ke cu a hmanthlak ka hmu la lo tiang cu official in ka zum kho rih lo. Di chim lo tein. Asinain zanglei ah a hmanthlak ka van hmu i a thinak ruak ka van hmuh tikah e thi tak ko te ka ti. Amah lawng si lo i amah he um ṭimi a fale a fale kan ti la atu le pawl cheukhat le ralbawi dang zong hruaitu dang zong an nunnak liam chih tim ka thong kan theih. Le zeitluk fa zeitluk in dah kahdohnak le buainak han va kalpi le lai timi ka thei lo. E atu Iran i ralkap le palek pawl cu kan cal ti lo an ti ko. Donald Trump zong nih a chim an cal ruam ti lo. An cal ruam ti lo nain Donald Trump nih a ti ning cun nan me lay down your weapon ti si ko. Nan hriamnam chia u if you don't want to die anymore ti si ko. Thi nan duh ṭhan ti lo ahcun nan hriamnam chiam ti si ko. Hriamnam chia timi cu surrender give up cang u. Ka kut ah um u ralkap vialte. Ti kha si. Mipi nih amah te cozah thar i ser hna seh law, mipi nih amah te an duhmi cozah ser hna seh. Mipi nih an ram sersiam hna seh. Cozah thar he ti kha Donald Trump nih a duhpiakmi si. Cu hlan i evil zakatela lungthin ṭhalo ruahnak ṭhalo le cu atu i a herh lo i mipi tha hmangmi hruaitu pawl kha cu tlau dih le thianter dih kha Donald Trump nih a duhmi si ko. Le Pu Aung zong he Donald Trump nih hro ti la hro ti la lo ti cu ka thei lo. Hro rak kan hro piak sel cu atutan Iran a kami ko pe tlan Myaung Hla zong nih a ṭih ngai ko lai tiin ka ruah i zeidah thil zeitindah thil a can ti lai tim cu ka thei lo. Donald Trump he uar um USP a van cawl tak in cun A hro ciami ramdang zong ah a hawl ngammi pakhat um lo kha. A hriamnam van lei a thlir ngammi pakhat um lo. Russia zong dai, China zong dai, North Korea ti pawl zong an dai, India zong dai ti. Ho hmanh a bom Iran a bom ngam in um lo. Israel ah US an cawl taktak ah cu sa ko. Online chung lo ralkap a ṭuanmi tu le zong hruaitu kan tam ngai. Iran hruaitu bantuk in mu. Iran hruaitu Khamenei bantuk in online chung i raltuk taktakmi ralbawi kan tam ngai. Methel tlai hma thiam hua thiam hua ṭung lo ah. Online chung ca hriam i hro cio ngai. Hriamnam an ti ah cu hriamnam in kan ngam la la. Hi ti phun ti thazang an ti cu thazang in kan ngam la la ti phun in van i hro ciar i methel van pua cang ka i nihni chungah umnak hmunhma vialte zamtak hi ti phun kha pawl kha kan tam tuk. Kamania he Kamania atu Iran Iran hruaitu Kamania sin hin cawn ding tampi kan ngei. I porhlawtnak kong siseh cu lawng si loin i hrociarnak kong siseh zei dangdang ah van kan sining nih pek ṭung lo i mah nih tuah kho ṭung lo i midang bochan i dothlennak kalpi ko mi tampi nih khin online chung cu kan ngam la la kan ti ngam la la van ti ṭung i in reality a tak ah zei pipa mah lawng nih tuah kho lo mi hruaitu tampi kan um phuaisi tampi kan um kha mipi zong nan thei nan hngal hau. Hehe a sining tein ka thil kalpi hau ko chim hau ko ka cu pet tein ka chim lai. Nunnak pakhat ka nei, mah ka nunnak cu vawlei mipi nih an tlai lo, Pathian nih a tlaih. Nunnak pakhat ka ngei, mah ka nunnak cu Pathian nih a tlaih. Le chim ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun, a simi cu a sining te chim le phuan hau ko. A si lomi cu a si lo ti tap ding a si ko. Atu atu CNO CNDF Sport and Media zahau kan unau media cheukhat bantukin nikum i a thi cangmi hna tukum ah video langhter ṭhan. March ning ning khat ah na kap i a thi hei ti phun. Cucaah van nawl ṭhan ning law Israel le Israel le uh, uh, US i bawm in Iran an kami thil le a cangmi le thawngpang nih hi atu le kan dothlennak ding caah fimnak kan chimtu thil a si ti zong kha fiang ka chim si ka van duh. A aukhuang taktakmi Online chung lo raltuk, online chung lo hruaitu ṭuan, hmanthlak hmanthlak lawngah ralkap a simi hruaitu tampi kan um caah khan zei si poah um, i fimkhur hna usih. Iran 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 ram bawipa thi dan kha sarthi thi si kha thi sawsawh si lo kha a, a siangpahrang ṭuannak hmunhma te A siangpahrang a ṭuannak hmunhma ṭhutden sofa ṭhutden nih dawh a tang ah tlakpi le a ṭhutnak inn lila nih a cim hnawh i thi ko khah. Fim i cawn hna usih. Iran siangpahrang pa lawng kha sual phawt hlah usih. A thi dan kha zeitin dah keimah hi ka ṭhut hmun si ve timi kha fiang hna usih. Chinram zong ah hin si ko. Tai lo dingmi, tai lo dingmi Iran bantukin i hrocir le va hrocir hei ti pawl. Nai Iran hi a pa ka tinak pakhat um. Iran cozah pa ka tinak pakhat um. Zei ruang dah Iran cozah ca pa na ti nang ka ti men la. Ka tinak ruang cu US hohmanh nih an kah ngam lomi, an tong ngam lomi Iran nih ca ṭhuat bak ve ko. Dubai Dubai airport ah ka ko kho. Dubai airport ka nak ah khan minung palian a hliam tiin ka theih. Cun ralhrang sorry ralhrang ai cu ama American ralkap pawl umnak hmunhma zong a ka. Le Iran hi a pa nak zawn cu kha zawn te kha si. American bak a ka ngam ve ko. Le an ci an ci mit dih hna lo i an hriamnam vialte le veipuah an tin dih hna lo ahcun Atutan thawngpa an ralbawipa an thami hi an pehzul ko lai. IS pawl zong tampi an um rih lai i lam an kawl peng lai. Vawleicung cu i tei ngai hum lo. Revenge timi revenge cu kawl holh in cu ka lasa ai che ti. Cu Lai holh in cu phupa phupa hlam phupa hlam peng khi si. Ka lasa revenge phupa hlam khi a kal peng. Le atutan Donald Trump nih cu a van tei rih ko nain vawleicung um chun Iran zong nih a zuamcawh peng ve ko lai. Lam a kawl peng lai teinak ding ah a dai the a dai thai hlei la lo. Vawleicung ah i tei ngai timi um lo. Siangpahrang nih siangpahrang ṭuan kho peng lo. Cu ve bantukin thil khi a thleng peng i Donald Trump kan fak ngai, Israel kan fak ngai. Asinain mi zong hi Pathian nawl a ngei lo, Pathian zeirel lo ahcun an ṭhutden mer piak an si kho ve te men mi si. Cucaah ka chim duhmi cu kan Chin ram tel chih in khoika hmun poah ah hruaitu kan biapi tuk. Kan ram chung hruaitu a ṭhat lo ahcun hruaimi minung kan ṭha lo. Hruaitu a ṭhat lo ahcun education le siseh lai a dangdang lei in a dangdang lei tikah cu nan theithiam ko ram ṭhancho hi a har ngai. Hruaitu an biapi tuk. Ram a thianghlim, ram ṭhancho hei ti pawl hi hruaitu a muṭi minung te a si. Cucaah chim ka van duhmi cu atu lio kan kan vawlei zoh tikah hruaitu a ṭhami ram cu a ṭhangcho chinchin. Hruaitu a ṭha lomi ram cu a tla a tla a niam thluahmah kha kha si. Le kan Chinram kong he pehtlai zong in atu hruaitu tampi kan atu lio kan dothlennak ah hruaitu a ngei hruaitu a tam cem hi Chinram kan si lai dah ka ti. CB hruaitu an um cu mu. CC hruaitu an um cu mu. ZRA hruaitu an um cu mu. AA hruaitu an um cu mu Chinram chungah. Me Aung Hlaing hruaitu an um cu mu. Hruaitu Chinram han tam cem rua ka ti. Kan Chinram bantuk in hruaitu an tam in ka thei lo. Tahchun ah tuak la CNO CNDF ah chairman, vice chairman ti DS ti pawl an um. CNA ah cun um ve. Council ah cun um ve. F ah an um ve. CDF ah an um ve rih. Cun CB a dangdang zong te kha hruaitu an tam ning in Chinram ah hin hruaitu a tam cem si lai dah ka ti. Vanni hre ZRA cu na chim har ko ee. Ah, sorry. ZRA kong kha a hram thok ka chim cang nain a van pe ṭhan ko ne la tlawmpal. ZRA nih CNA kan kah hna i minung pali kan tha hna timi video online chaw la mi kha thawngpang tik lo a si. Nikum ah a cangmi tukum ah CNO CNDF media cheukhat nih CNA an fuat ruangah tuchun March ningkhat ah an kap i CNA pali ZRA nih an tha hna tiin li thawngpang online chungah an langhtermi le li video an an post mi le an tarmi si. The Chinland Information page zongah video he ca he ka post i ka chia ko kha kha zong kha zau chi te timi kha an chim chi ka duhmi a si. Zei si poah ah confirmation na sinak sorry confirm na sinak ka tuah confirmate ka ti la cu confirmate ka tuah khomi cu Iran Iran cozah hruaitu Khamenei cu a thi ko tiin ka lei official media le official cozah tampi nih an langhter i cu lawng si lo a hmanthlak zong official tein hmuh a si cang ti zong kha van chim chih ka duh i atu tan lolo sa thil a cangmi hi chakha cha lawng si la saupi a kalpi la maw timi ka thei lo. Kahdohnak he pehzul lam pehzul lo. Cu Iran hi ramdang nih an bawm ti la maw timi bawm ti la lo timi zong ka thei lo. Ramdang hna bawm sual ahcun vawleicung ah war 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 timi kha a chuak khomi zong si. Zei si paoh ah thaizing lei tu ah thawngpang tu Zau rih ko hna usih timi kha van chim chih ka duhmi a si. Anyway, tuzan kan ruah khomi chim fial siseh law, thazaang tuah thawngpang dawh siseh update tuah khotu kan zuam ṭhan ti lai. Out here, God bless you all. Have fun, guys.